Ja annangi siis sõna meie tänastele esinejatele, Edwiningu mentoritele Tuuli Ojasalule ja Signe Reidlale, kes saavad siis ennast natukene lähemalt tutvustada ja avavad meile siis tänase veebiseminari teema. Palun. No tere. Tere. Saame ei lepinudki kokku, et kumb enne tere ütleb. Aga no olgu, mina olen Tuuli Ojasalu, Tallinna Pelgulinna riigigümnaasiumist matemaatikaõpetaja ja sügisest alates Edwiningu mentor. Ja mina olen Signe Reidla Peetri lasteaed põhikoolist, matemaatikaõpetaja, haridustehnoloogia, siis samuti Edwiningu mentor. Nii, nüüd ei liigu Pane edasi. järgmine slaid. Üritan seda nüüd leida, kus põhiir kadus. Nii. Et täna me siis räägime tehisintellekti vastutustundlikust kasutamisest, nende kasutamise võimalustest ja riskidest, kuidas tehisintellekt toetab või takistab õppimist, kuidas ühte head viipa kirjutada, näitame erinevaid tehisintellekti tööriistasid, kuidas neid Edwiningu projektides ja ka koolis saate kasutada ja näitame ka tehisintellekti loodud pilte. Ja siis natuke võib-olla ütleks juurde ka, et kui läheb pikemaks, et võib minna pikemaks ka, et me igaks juhuks hoiutame, et lõpupoole on mõned mängud, et siis saab igaüks valida, kas jääb lõpuni või. Ja saab ise kaasa teha. Ja need materjalid me oleme siis kokku pannud käies siis Edwiningu koolitustel, et Signe käis siin 2 koolitusel, ChatGPT and AI for Teachers koolitusel ja Artificial Intelligence Tools for Edwinning Project Planning and Implementation ja mina käisin siis Krakowis Edwiningu mentorite workshopis Building Communities with Skills for Life. Et sealt me siis kogu selle info oleme saanud ja sellest siin räägime teile ka. Ja sealt siis saime ka infot siis, kuidas siis tehisintellekti vastutustundlikult kasutada. Ja kõige olulisem on siis kindlasti see, et teil peaks oma koolis olema mingid kindlad kokku lepitud reeglid, mille põhjal siis te toimetate seal koolis. Kui te kasutate erinevaid, see käib tegelikult ka siis sotsiaalmeedia kohta, on ju, või siis erinevate tehisintellekti keskkondade kohta. Kasutage ainult enda isikuandmeid, kui te üldse tahate isikuandmeid sisestada, et mina ei soovita ka isikuandmeid kuskile sisestada ja õpilaste isikuandmeid kindlasti mitte kuskil kasutada. Õpilastele tuleks kindlasti ka siis vaadata, et kuidas nad sinna sisse logivad, kas nad peavad mingid kontosid kuskile tegema ja kui võimalik, siis teha kasutada selliseid keskkondasid, mis ei vaja üldse sisse logimist. Kindlasti peaks üldse kontrollima ka, millises vanuses õpilastega tohib üldse neid keskkondasid kasutada. Näiteks ChatGPT võib tegelikult kasutada alates 13. eluaastast ja 13–17-aastased kui nendega teha midagi, siis kasutamiseks on tegelikult ChatGPT enda reeglite järgi vaja vanema või eestkostja nõusolekut. Tuleks siis vaadata ka andmekaitsenõudeid ja tuleb siis arvestada ka vajaliku tehnika ja sisselogimise võimaluste ja infoturbe võimalustega ja kindlasti jälgida ka igasuguseid kohalikke seaduseid ja eetikanõudeid. Signe, võid edasi panna. On näha järgmine? On näha. Tehisintellekti kasutamisel on ju väga palju erinevaid võimalusi ja see võimaldab luua erinevaid õppematerjale, töötleb kiiresti informatsiooni, aga samas toetab ka loovust ja õppijad võiksid saada seda kasutades individuaalset tagasisidet ja tuge ja see valmistab kindlasti õpilasi ette siis tulevikuoskusteks. Kuid esineb ka erinevaid riske. Et näiteks õpilased võivad tehisintellekti kasutada nii-öelda enda tööde esitamisel
öeldes, et see on nende loodud, kuigi tegelikult on see loodud tehisintellekti poolt. See võib levitada valeinfot, et õpilastele peab kindlasti allikakriitilisust õpetama. Ja loovus ja kriitiline mõtlemine võivad liigsest siis tehisaru või tehisintellekti kasutamise sõltuvusest väheneda. Ja kõigil ei ole siis juurdepääsu tehisintellekti vahenditele, mis tähendab, et võib puududa siis võrdne ligipääs nagu erinevates sihtgruppides. Kuidas siis tehisintellekt üldse toetab õppimist? Et seda tuleks eelkõige kasutada siis õppimist toetava abivahendina. Seda võib kasutada ideede genereerimiseks ja erinevate siis loominguliste tööde jaoks või ülesannete nagu mõistmiseks või mõtestamiseks, aga kindlasti mitte lihtsalt ärategemiseks. Ja tänapäeval muidugi tehisintellekt võimaldab teha siis erinevaid pilte, videosid ja audiosisu, nii et seda ka õpilastega saab katsetada. Kuid mida siis tuleb kindlasti siis ka ära märkida, et kui on tehisintellekti kasutatud, siis tuleks selle valikale viidata, et olete seda kasutanud. Vabandust. Panime siia ka APA stiilis näite, et kuidas seda peaks siis kasutama, kui tahate sellele viidata. Ma korraks köhin. Signe, äkki sa võtad üle? Jah, no, et me siis panime siia mõned variandid ka, et kuidas ta siis tegelikult õppimist võib pärssida, et või siis et millal siis mitte kasutada, et võib-olla testides ja kontrollides ja eksamites siis ei ole hea tava, et õpilane seda kasutab. Ja loomulikult ei ole ka hea, kui õpilane siis ilma, et ta sisu mõistaks, lihtsalt kirjutab vastuseid, aga ta ei tea isegi, mis see sisu seal tähendab, lihtsalt kopeerib seda teksti. Ja oleks muidugi hea kasutada erinevaid tööriistu, et võrrelda siis tulemusi ja panna siis rõhku sellele kriitilise mõtlemisele ja sellisele arendamisele ka. Ja siis me panime siia ühe viite ka, et mida võiks siis vaadata seda TIHÜPPE programmi veebiseminar, et seal on ka hästi põhjalikult ja palju paremini seda kõike räägitud. Siis siit ma nüüd jätkaks selle Nearpoodiga, et mis nagu pakuti lahenduseks, et kuidas siis neid tehisintellekti kasutamise tingimusi üldse seada ja siin on tegelikult hästi hea, seal Nearpoodis on tunnimaterjalid, ma korra klikin siia peale, siis te näete ka ja siis lapsed saavad ise selle deklaratsiooni koostada ja siis allkirjastada ka, et selline, et näiteks enne tundi võib siis kasutada. Et see on täiesti ilma sisse logimata võib on seda näha vist, jah? Et ilma sisse logimata saab seda täiesti vaadata, seda näiteks läbi töötada ja pärast seda siis ise siis koostada siis kava näiteks. Ja siis me tegime siia, mõtlesin välja kohe siis sellise hästi kiire küsimustiku, hästi tore keskkond, kus siis saab, et seda saate siis kohe katsetada ja panna ka need plussid, miinused kirja ja te näete teiste vastuseid, saate seal siis panna veel ka plusse, et kuidas see meeldib ja tegelikult see keskkond võimaldab teha ka sellist toredat puud, et sealt annab veel edasi arendada, et näiteks kellegi idee on väga äge ja ma saan seda ideed veel nagu genereerida, et on selline nagu ideede genereerimiseks, väidete kommenteerimiseks, et selline hästi kiire tagasiside andmine, et me anname siis mõni minut vist aega seda korra katsetada, siis ma näitan ka kohe, et kuidas minul vaade on ja tegelikult teil on ka, et siis te saate ise ka sinna kirjutada, et mis oleks siis plussid ja mis oleks miinused ja te võite siis teistele üksteisele, minu meelest on mul see luba olemas, et te saate ka üksteisele hääli anda, et kui kellelgi väga äge idee, siis ta saab sinna veel juurde panna. Võtan selle lingi ka siit kõigepealt lahti. Et siin juba paar tükki on tulnud. Et ma arvan, et mingi 2 minutit on piisav äkki. Või saab seda tegelikult ka siin vahepeal siis täita, et tegelikult te näete ka, et mis keegi kirjutab. Ja siis, et seda on nagu hästi tore ka selliste võib-olla siis kiiresti ideede genereerimiseks lastele anda.
ja näeb siis seda tagasisidet ka kohe. Pane see QR kood uuesti, siis ma panen selle QR koodi kõigepealt, et siis te saate. Jah. Selle lingi võib ka muidugi panna sinna vestlusesse, kui keegi nüüd saab panna seda. Ma ei julge ise hakata tarkida. Ma panen. Et siis sellega saab ka minu meelest. Laura pani juba. Et me võib-olla vaikselt lähme edasi, et siis saab sinna lihtsalt märkida, et me võime pärastpoole, kui aega jääb siia tagasi ja tegelikult te näete ka seal kohe seda tulemust ja meile salvestub ka see kõik. Et siis oleks hästi hea, kui te sinna midagi ikkagi panete, et mis on teiepoolsed plussid ja miinused. Siis me räägime edasi, mis meile siis õpetati seal Poolas, et kuidas siis head prompti kirjutada. Et prompt on siis see viip või siis see sisend, mis sa siis sellele tehisintellektile annad, on ju. Ja hea prompt peaks olema hästi konkreetne ja selge ja peaks alati sõnastama rolli, et kellena sa siis ootad, et see tehisintellekt sulle selle vastuse annab. Anna ka kindlasti seal eesmärk, milleks siis seda saadud vastust sa kasutada soovid. Näiteks, kas sa soovid saada mingit kokkuvõtet või tahad kontrollida küsimusi saada. Sõnasta tekst, see kontekst või tausta info. Et anna sihtrühm, kelle jaoks sa seda ülesannet lood. Anna ette vastuse formaat. Ja lisaks siis saab näidata ka ootusi, küsida põhjendust ning kasutada täpsustavaid või näidete põhiseid küsimusi. Ja kui siis sinna järgmisele slaidi peale nüüd minna. Ma siin nüüd natuke kommenteerin veel juurde ka, et tegelikult kõikides nendes koolitustes just räägiti hästi palju sellest promptist ja tehti nagu võrdluseid ka, et kui sa algul nagu ei mõtle läbi, mida sa küsid, et siis tegelikult tekib selline olukord, et ta annab neid vastuseid selliseid umbmääraseid, aga kui on hästi nagu läbi mõeldud, et täpselt mida sa need eesmärgid on sõnastatud ja välja mõeldud, et tehtigi just võrdlus, et kuidas nüüd annab ja kuidas nüüd annab, et siis see oli nagu päris hea ülevaade, et kuidas ta nagu algul, kui sa nagu ei mõelnud läbi, mida küsid või siis pärast, kui oli konkreetselt läbi mõeldud, et oli ikka päris suur vahe nendel vastustel, mis ta andis. Ja siin siis on üks selline põnev kodulehekülg ka, cheat sheet, et kus sa siis saad tegelikult selliseid väikseid nagu prompti kirjutamise nii-öelda eeskirju või algoritme kasutada, et niisugused sammud ja seal tegelikult võite seal surfata selle lehe peal ka pärast, kui te saate selle. Seal on nagu tegelikult hästi palju erinevaid neid cheat sheetisid nagu erinevate rollide kohta, kui sa oled, ma ei tea, mingi turundaja või oled sa õpetaja või oled sa mõni muu amet, on ju. Et hästi hõlpsasti jälgitavad juhendid on seal, mis siis aitavad neid tööriistu tõhusamalt kasutada. Ja tegelikult nad ise seal ka kirjutavad selle lehe peal, et see kõik see tehisaru ja asi kõik nii kiiresti on ju areneb, et nad on juba ajast maas, kuigi see võib-olla on alles mingi paari kuu tagune info, on ju. Nii et seal tasub nagu käia pidevalt uudistamas seda lehekülge, kellele see teema nagu huvi pakub, et see oli hästi põnev ka asi, jah. Ja siin on lihtsalt mõned näited, et te saate neid lugeda, ma ei hakka neid ette lugema, et mis nagu pakuti seal ka näidetena nendel koolitustel, et kuidas siis võiks kirjutada seda prompti. Just. Siis vajuta ühe korra veel, Signe, sinna tuleb see üks pilt ka, jah. Siis need juturobotid, mis meie siis oleme on ju tavaliselt siin harjunud kõige rohkem kasutama, siis need on siis esimesed 5, mida siis Euroopas kõige rohkem kasutatakse selle e-twinningu koolituse põhjal, kus mina siis käisin. Et praegu Ingrid Maadvere teeb ka minu meelest ühte koolitust, kus ta räägib ka nendest, on ju, et mis siin Eestis kõige rohkem kasutatakse. Aga seal siis ChatGPT oli siis esikohal ja need on siis kõige arenenumad juturobotid siin praegu. Suudavad siis luua teksti, tõlkida, on ju, kirjutada kokkuvõtteid ja valmistada ka graafikaid ja erinevaid koode kirjutada.
järgmine slaid, palun, Signe. Ja panime siia siis kirja erinevaid ideesid, kus siis üldse õpetaja saaks kasutada neid juturoboteid. Siin on siis erinev nimekiri toodud, alustades viktoriinide tegemisest, lugemismaterjalide koostamisest, muidugi õppematerjalide loomine, tunni ideede pakkumine, erinevad tõlked, tunniplaanid, kontrolltööde koostamine, ma ei tea, videode tegemine, piltide tegemine, lapsevanematele vastamine ja põhimõtteliselt see nimekiri võiks olla ilmselt meil siin lõputu. Ja selle pildi me tegime ka ChatGPT-ga siia kõrvale. Ja siin ma siis proovisin ise siis, et ChatGPT või üldse mingi tehisaru hindaks siis minu ühte tunnikontrolli. Ja ma katsetasin siis seda erinevate nende tehisintellektidega ja ma viskasin talle siis sisse niimoodi, et ühe nagu õige variandi, siis õpilase tehtud variandi ja et hinda nüüd seda tunnikontrolli nagu. Andsin ette ka, et on 11. klassi logaritmide mõiste ja omaduste tunnikontroll ja pane talle punktid ja mul olid endal punktid on ju, mis mitu punkti see üks ülesanne annab siis seal tunnikontrolli sees. Nii, pane see järgmine slaid. Ja siis oli niimoodi, et see Perplexity, temale see asi ei meeldinud pilte, ta nagu ei saanud aru, et ma talle pilte tahtsin juurde panna, nii et tema nagu enam ei saanud mind aidata, kuigi eelmine kord, kui ma seda proovisin sügisel, siis ta veel võttis pilte vastu, aga enam ta pilte niimoodi vastu ei võta. Nii et Perplexityst ma ei saanud seekord siis ühtegi tagasisidet. Siis kui Signe nüüd läheb järgmisele slaidile, siis ChatGPT võttis siis ilusti pildid vastu. Mina muidugi kasutan seda D-hüppe, siis seda ChatGPT-d, et need, kes kasutavad seda tasuta varianti, nad saavad vist 5 pilti sisse laadida. Aga mina siis saan praegu siin lõputult. Aga ma selle ChatGPT-ga pidin ka siin natukene vaidlema, aga ta sai ikkagi aru ja ta täitsa pani talle kokku 8 punkti ja mina isegi vist olin õpilasele 7 punkti selle eest pannud. Nii et ta tegelikult päris hästi võrdles seda õiget, siis seda tunnikontrolli ja siis seda õpilasse tunnikontrolli. Et ChatGPT sai täitsa hakkama. Signe, pane järgmist, siis Copilot, jah. Copilot siis pani rohkem punkte, kui mina tahtsin panna. Pani 10 punkti 12-st, mina olin 7 pannud. Ja ta seal, ta kõiki neid seoseid ei tundnud ikkagi ära, millegipärast tahtis jah talle rohkem panna, kuigi õpilane polnud neid punkte siis minu arvates väärt. Ja siis proovisin Cloud AI-s ka siis teha ja tema andis ka rohkem punkte, kui mina andsin. Nii et aga temal oli jah, mulle meeldis see, et ta andis siis need tugevused sinna lõppu veel, et suurepärane töö põhiliste logaritmide leidmisel on ju hästi rakendatud logaritmi omadused, kuigi minu arvates õpilane kõiki neid ei teadnud, on ju. Nii et põhimõtteliselt ma proovisin seda lihtsalt mängimiseks, et kuidas ta siis seda matemaatikat aru saab, sest et kõik teavad, et matemaatikas ta ikkagi päris keeruliselt või ta ei saa nii hästi hakkama veel see ChatGPT või üldse tehisintellektid. Aga näiteks seal Poolas, kui ma olin, siis see mees, kes seda näitas, siis ta nagu õpetas nooremaid lapsi, nagu selliseid algklasside lapsi ja kui tema pani sinna sisse niisugused algklasside tunnikontrollid, siis kõik need AI-d päris hästi parandasid õigesti need ära, need vastused, nii et põhimõtteliselt näiteks algklasside õpilaste tunnikontrollide hindamisel seda põhimõtteliselt saaks teha. Aga muidugi, kui te laete neid siis sinna ülesse, siis kindlasti peate vaatama, et õpilaste nimedega neid siis sinna tehisintellekti sisse ei laeks, et see ei tohi maha jääda, need andmed. Siis saab veel kasutada siis tõesti õpilase teksti analüüsimisel, näiteks keeleõppes vigade tuvastamiseks, et paned siis selle õpilase teksti sisse ja siis lased tehisintellektil selle ära parandada või vead leida.
et siin ta siis täitsa hästi sai sellega hakkama, see muidugi inglise keeles ja inglise keele keeleõppes ja ma arvan, teiste keelte õppes see ka on väga hea. Eesti keele õppes ma pole ise hetkel väga kindel, et see nii hästi töötab. Ja huvitav, Signe, kas sa panid siia mingi teise slaidi või? ei ole pannud, ma ei tea, kuidas see vahele, see vist peaks olema äkki. Jaa. Et ma ei tea, kuidas see siin. Okei, nii et siin oli ka, et saab analüüse siis koostada. Et paned mingi õpilase teksti sisse ja küsita, et palun analüüsi teda, et leia, ma ei tea, õigekirja ja kirjavead, leia grammatilisi vigasid, anna mingi kokkuvõtte. Siis ta annab täitsa selliseid asjalikke siin mõtteid, leiab need vead ülesse. Signe vajuta seda enterit. Näitab siis grammatilisi probleemid on ju. Ja vajuta veel. Ja siis annab sellise lühikese kokkuvõtte ka. Ja siis, mis meile siis seal veel tutvustati, olid siis need tehisintellekti assistendid. Et need on siis sellised tööriistad nagu agendid põhimõtteliselt, mis siis iseseisvalt suudavad langetada otsuseid ja täita keerukamaid ülesandeid ja sa saad need siis panna enda heaks tööle. Need põhimõtteliselt salvestavad juba siis selle teksti viiba elemente, mida sa võiksid ikka ja jälle kasutada, nii et seda ei pea iga kord nagu uuesti lisama. Ta nagu õpib sind tundma ja hakkab nagu sinu moodi käituma. Ja jah, et tavaliselt siiski on tasulised, aga osadel saab siis tasuta variante ka kasutada. Ja siin ma siis korraks proovisin neid GPT-sid siis, et proovisin seda Pythoni GPT-d ja palusin tal mulle ühe korrutamismängu teha 3. klassile. Ja siis ta annab sellise koodi, valmis koodi, Signe vajuta enterit. Täitsa selle koodi, mis sa saad siis sinna Pythonisse sisse kirjutada või kopeerida põhimõtteliselt ja mäng ongi valmis. Ja see oli päris huvitav. Siis pane järgmine slaid. Ja mõned veel, mis ma seal siis leidsin nendest GPT-dest, need on siis kõik need chat GPT-d või need agendid. Päris põnev koht tundus veel see professional writing coach, et kes näiteks inglise keelt õpetavad, seal saavad siis õpilased näiteks õppida, kuidas hästi mingit tekste kirjutada. Siis flowcharts ja mindmaps oli päris äge koht ka, kus lihtsalt ma panin sisse mingi teksti, et ma ei tea, tee mulle mingi mindmap mingi teema kohta ja see kohe tegi selle asja mindmapiks valmis. Ma proovisin seal seda, ma ei mäleta, kas mul see slaid ka siin oli pärast, mis see raamat on, see 100 aastat üksildust, et tee selle kohta siis mulle üks mindmap ja ta siis koostas selle kohta mulle seal seosed inimeste vahel, ma ei tea, tegevuskohad ja mis seal olid. Ja siis see Tutor.me on ka väga kihvt koht, mida ma ka väga soovitan õpilastel proovida. See on siis Khan Academy nagu põhjal tehtud. Ja see on niimoodi, et õpilased saavad siis õppida näiteks mingit matemaatikateemasid seal. Ma proovisin ise siis temaga selle Tutor.me'ga õppida. Näiteks, et kui ma oleksin õpilane, tahan teada, mis asjad on logaritmid, siis kirjutasin talle ja siis ta hakkab mulle esitama nagu küsimusi nende logaritmide kohta, annab ülesandeid ja siis mina vastan seal ja siis ta küsib, et kuule, et nüüd sul on see tase saavutatud, et ma panen sulle nüüd raskemad ülesanded, et kas oled valmis. Siis ta paneb raskemaid ülesandeid, kui ma aru ei saa, siis ma küsin ta käest ja tema nagu nõustab mind. Et see oli päris põnev koht, mida täitsa soovitan ka õpilastele soovitada või kasutada. Ahah, ja siin ongi see näide sellest mindmapist, mis ma just rääkisin, et koosta mulle selle raamatu 100 aastat üksindust kohta mindmap ja siis ta tegi mulle siia ühe tegi sellise lihtsalt seostega nagu, et kes, nagu ma ütlesin, et kes on mis tegelased ja et mis tegevused seal toimusid ja teine vist oli see, et tegi mulle selle tegevuste järjekorra, et see on siin paremal pool näha, et mis seal järjekorras toimus. Nüüd mina jätkan siis siin Padletist, kui ma siit. Et
kindlasti paljudele tuttav, võib-olla mõnedele uus, aga selline tore keskkond nagu ta.padlet ja siin on võimalik siis teha erinevaid või ülesandeid ja tegevusi. Tegelikult ei pea sinna isegi sisse logima, et saab täiesti vabalt teha. Ja siia ma panin ka nüüd ühe selle QR koodi, mida siis saate korra katsetada. Seal nüüd on üks see flashkaartide või siis selline mälukaartide ülesanne, mis on tegelikult AI-ga tehtud. Selle keskkonnas nüüd oli nii palju väike probleem, kui ma nüüd katsetasin, siis tegelikult, kui ma sisse logisin, siis saab teda muidugi seal natukene jääb mällu ka midagi, aga kui see link nüüd salvestada, siis tegelikult seda linkida hoiab, kui sa selle endal kuskil ära salvestad, siis sa saad seda ikkagi kasutada. Ja siis mis tema puudus oli nüüd see, vähemalt mina ei leidnud, oli selline asi, et kui ma nüüd näiteks ta kirjutab päris palju asju valesti ja kui ma ütlen, et muuda ära, siis ta ikka kirjutab mulle valesti. Et selles mõttes mul oli siin loomadega, ma temaga vaidlesin hästi pikalt, et hunt on ikka midagi muud kui see, mida tema pakkus. Ma praegu ei mäleta, mida ta küll siin pakkus, aga selles mõttes see nagu ei sobinud, et kui ma nüüd selle ekraani peale toon, kas seda on ka näha või ei ole? On seda näha praegu? Ma tõin uue asja. Ei ole, jah. Siis ma teen äkki niimoodi, et ma korra stopin selle ära ja siis ma jagan võib-olla seda. Et siis ma saan näidata, mis vead ta mul selle loomaga tegi. Nii, nüüd vist on näha, jah? On see vist see kõik, et kus siin on Eesti loomad, näiteks seesama. Et ma panin talle, et ta nagu otsiks ülesanded Eesti loomade, ja kui te nüüd vaatate, mis ta mul siin pakkus, nüüd on isegi ilusti pakkunud. Vahepeal ma temaga vaidlesin küll päris kõvasti, et koprase asemel kirjutas koprad ja siis ma temaga ikkagi nagu vaidlesin siin päris tükk aega, aga ma vaatan, et on isegi hundi ära parandanud siin vahepeal, et võib-olla siis see võtab aega. Et mis nagu puuduseks tal on see, et ma ei saa et kui ta kirjutabki midagi valesti, et ma pean temaga kogu aeg rääkima, et ma ei saa ise vigu ära parandada, vähem mina seda kohta üles leidnud. Aga samas on ta nagu üsna hea keskkond, sellepärast, et ma tõesti ei pea sisse logima ja ma saan siit tegelikult erinevaid ülesandeid luua. Ja mõned olid päris toredad, mis ma nagu tegin ka, et täitsa toredad ülesanded, mida nagu saab siis mängimiseks või siis testimiseks kasutada. Et selline tore keskkond on see Padlet. Päevan siin uuesti, vist oli kõige esitus, ma loodan. Nii, et kui keegi tahab, siis see QR kood praegu peaks siis toimuma see mängimise jaoks ja siis tegelikult see link on see, et saab siis, et see ongi kohe, mis viib sinna nende flashkaartide juurde, et saab ise siis katsetada ja proovida. Aga siin jällegi, et kui mängida, ta küsib seda nime, aga ma jällegi soovitan siis kas siis eesnimi või mingi varjunimi, et see siis omavahel nagu kokku leppida. Aga tõenäoliselt tagasisidet ma ei saa, kuidas nad teevad, aga lihtsalt selline harjutamise ülesanne. Siis teine selline tore keskkond, mis minule väga meeldis, oli see Napkin. Et saab infograafikuid ja esitlusi ja skeeme, mõttekaarte, diagramme, et ta võimaldab siin hästi palju neid erinevaid asju. Et siin ma tegin ka erinevaid katsetusi, et mis ma siin kõik tahan. Ma talle ütlen näiteks, et tee selle kohta, tee mingi diagramm, siis ta kohe hakkab siin looma. Võtan siit mõne teise koha, siit sai valida ka, et missugust, et ma saan valida siit stiili, mis ma tahan, et ta sellest teeks. Et ma saan tegelikult iga sellele erinevaid asju siit valida, et just selliseks, kui on vaja esitlust ja vaja kiiresti midagi visualiseerida, et siis siia talle sisestada ja siis saab teda vastavalt valida, et milline mulle meeldib. Siin Erasmuse kohta tegin, et näiteks ma saangi siin, et ta teeb selle kohta mingisuguse, töötab läbi, teeb mingi visuaalsuse siia ja siis ma saan siit ise ka valida, et mis mulle nagu meeldib. Ja tegelikult teksti ta ka, et kui ma nüüd uue panen, ma saan lasta ka, et ta genereeriks teksti, aga mis siin saab muidugi teha, et siin saab parandada ka. Et kui mul ikkagi ei meeldi see, mis ta siia kirjutas, siis tegelikult ma saan siin parandusi teha. Et selles mõttes selline hästi tore keskkond. Siis Notebook.
Notebook ka samamoodi, et saab siis dokumente, üles laaditud dokumentidele, siis ta oskab vastata küsimustele selle sisu kohta. näiteks saabki selle, et võib-olla siis seda katsetada ka selle tunnikontrollide hindamise kohta, et ma ei ole küll katsetanud, aga võiks ju proovida. Pikemast tekstist teeb kokkuvõtteid, mingist artiklist teeb kokkuvõtteid, siis ta oskab aidata luua struktuure kokku ja siis ta neid materjali suudab ka teha siis sellisteks podcast ideks või siis sellisteks videolugudeks. võtan selle ka korra lahti. Siin ma olen ka nüüd natukene siin katsetanud, tõenäoliselt mul ei ole üldse õige asi siin sees, aga ma võin selle korra lihtsalt vaatamiseks siit vaadata, et mida siis saab, et noh, et ta tegelikult ta ise siis genereerib, et tuleb talle jälle siis sisestada see jutt ja siin on siis tõesti üsna palju neid tööriistu, mida ta kõik võimaldab teha. Minu lemmik on Kuripood, et tõenäoliselt on see paljudele ka tuttav, see minu arust on üks varasemaid, millega ma olen kokku ise puutunud ja tegelikult seda ma olen kasutanud ka päris mitmes eedminingu projektis. Ja siin on siis võimalik tõesti luua niimoodi, et lasta täiesti AI-l see ära luua. Ja korra panen selle kinni. Ja siis on võimalik kas nüüd on Kuripoodi näha, jah? Ja siis on võimalik temaga siin päris palju vaielda. Seda ma nüüd korra mõtlesin, et me jõuame vist korraga läbi mängida, et mitte nüüd täielikult, aga ma sellel nüüd palusin tal panna siia absoluutselt kõik variandid, et ta teeks siin kõik küsimustikud, diagrammid vastuste põhjal ja siis isegi AI poolt antud tagasiside, et siis võib-olla paneksin teid siis korraks selleks tööle ja ma panen selle ülesandega lahti. Siin võib olla vigu sees. See konspekt on nüüd koostatud puhtalt AI poolt. Ma ei ole siin parandusi teinud. Nii et kui siin mõned sõnastused ei ole just nii head kui vaja, siis tegelikult see on jah, puhtalt AI tekst. Pildid on ka kõik tema poolt loodud, aga mis siin on muidugi hea, siin on võimalik neid slaide vahetada, muuta, parandada ise ja võib talle siis öelda ka, et ma tahan selle slaidi vahele midagi. No ta vajab ikkagi natuke mängimist, aga ma korraks panen lahti, et võiks siis katsetada mingi umbes 5 minutit siis seda läbi teha. Ma vist ei saa seda muusikat praegu enam kinni panna, ma ei tea, kas teil ka kostub või ei kostu. Väga hea, mulle kostub. Ja praegu on siin puhtalt siis pandud niimoodi, et varjunimed genereerib automaatselt. Et kui nüüd keegi soovib veel tulla, siis ma natuke veel ootan. Nii, et ma äkki siis alustan, et kes on sees või keegi soovib veel kiiresti ühineda. Nii. Et seal on nüüd niimoodi, et osa teksti te peate vaatama siis ekraani pealt ja mina saan siis slaididega edasi liikuda ja siis seda lugeda ja noh, need ma lähen nüüd hästi kiiresti edasi praegu, et kui jõuate lugeda, siis jõuate, kui ei jõua, siis ei jõua. Aga just on oluline see, et mis siit tekst tuleb, et nüüd te saate siis vastata ja mina pean panema siia stardi ja te saate siis selle aja jooksul vastata. Ja ma saan minuteid muuta, juurde anda, et kõike seda siin teha. Nii.
noh, ja ta annab siis kohe sellise toreda vastuse siit. Siis on natukene jälle sellist teksti, mida tasuks siis lugeda ja nüüd on jällegi võimalik siis siin ise kirjutada. Ja tekib selline tore sõnapild näiteks. No siis on jälle natukene sellist teksti vahelduseks. Siin, selle ma võib-olla jätan praegu vahele ja siin on võimalik siis ka midagi siia vahele veel nagu, siin on mingi sihuke tekst, kus siis on nagu lünktekst, et saab siis nagu seda jätkata. Ja nüüd on võimalik anda ka siis hääletamisõigus, et te saate nüüd võistelda või anda siis hääli nendele vastustele, et milline parim vastus võiks olla. Et ma küll ei lase nüüd kõiki nii pikalt, aga siis näete, mis siis hääletamise tulemusel tuli. Ja kui ma nüüd ei eksi, kuskil oli see ai tagasisidega, aga vaatan, ma ei mäleta, kus see täpselt oli. Äkki siin oli see, kus see ai oli, et ma praegu tõesti ei mäleta, ma korra panen sisse, aga ja, ja siin nüüd ongi võimalik anda siis tagasisidet. See võttis päris palju aega, ma igaks juhuks katsetan ja kui ta nüüd väga kaua teil seda vastust genereerib, et siis lihtsalt ma lähen edasi. et, et tegelikult peaks nüüd andma siis tulema teile mingi tagasiside selle, mis te vastasite ja annab teile punkte ka, et mitu punkti sa siis nende vastustest said. Aga kui ma ei eksi, siis see võttis natukene aega, et me katsetasime ennem läbi. Et ega ei ole veel kellelgi tulnud ühtegi tagasisidet vist. Mul tuli küll juba. Sul tuli juba. Yeah. Aga no siis ma lähen lihtsalt edasi praegu, et vaatab, kellel tuli ja siis mõnel tuli, mõnel ei tulnud. Nii. Noh, et siis on võimalik seda vaadata ka. No ja nii ta siis põhimõtteliselt on. Ja siis viimane asi oli veel siis see, et ma panin siia veel niimoodi, et kirjelda lühidalt, et ma ei hakka neid nüüd kõiki läbi mängima. Ja jällegi siis, vot siin vist oli ka see ai andis vastuseid siin. Et see genereeris suht kaua, et ma jätaks selle praegu siis vahele, et saate ise katsetada. Ja siis oli võimalik veel sedasi, et joonistada, et noh, midagi kiirelt joonistada sinna veel. Et noh, sellised võimalused on tal.
nii, no ma vaatan, kas ta siit nüüd tuleb ka midagi või. Ja siin siis on võimalik neid vastuseid oodata ka, et peaks ka teile mingi tagasiside tulema sinna. No ja siis sellised pildid praegu, mis jõudsid kohale. Ja mis siit muidugi õpetaja tegelikult kõiki teie vastuseid ma pärast ka näen, et ma ei hakka seda kohta praegu välja küll võtma, aga tegelikult õpetajal on siis kõike võimalik näha, analüüsida, diagramme vaadata ja kõike seda ka siit vaadata. Et selline tore koht oli see Kuripood. Nii. Järgmine oleks siis see Gamma, mis on jälle selline hästi vahva koht, kus on võimalik siis teha veebilehte, et esitlusi, veebisaite teha, et kui nüüd ma panen lihtsalt seesama link on pärast teil ka avatud, et te saate vaadata, aga siis on ka katsetatud jälle, ma proovisin seda e-twinningu kohta teha küll sellise veebilehe formaadis ja tõenäoliselt on siis ikkagi Canvas või Gammas siis võimalik vaadata, seda linki on võimalik saata. Ja seda minu meelest sai ka vähekene muuta. Ja see on ka nüüd täiesti puhtalt siis AI poolt genereeritud, et ma ei ole siin muudatusi teinud. Nii, siis lemmik oli meil see KimpKit, mida me läbi mängisime. Ja see on nüüd küll selline, et kui nüüd see QR-kood võtta, minu meelest sai selle QR-koodiga mängu teha. Ma korra ei mäleta, oli link. Kui ma selle QR-koodi võtan, et see oli nüüd selline keskkond, kus sai siis ühiselt mängu luua, et saab teha siis selle küsimuse ja jah, et katsetage läbi, et kui te selle QR-koodi võtate, siis te saate ise mõelda välja ühe küsimuse, siis sinna need vastused sisestada ja need siis teele panna. Et seal on kindlasti vaja siis ka korrektne vastus kirjutada, küsimus kirjutada ja siis need valed vastused. Ja nende põhjal siis tegelikult tuleb selline koostöine mäng, mida siis saab tegelikult mängida. Et nüüd ma annaksin jälle natukene aega. Et te saaksite selle QR-koodi siis võtta ja siis ma läheksin edasi, ma näitaksin, kuidas seda siis mänguna ka välja näeb. Nii, kas keegi nüüd ei saa mul vastata, aga ma ei tea, kas on vaja aega veel või läheme edasi. Et kas on jõutud see QR-kood ära võtta. Et ma võtan siis selle KimpKiti lahti. Mul on ta selline proovimäng ja kui ma võtan nüüd editamise kohta, siis tegelikult mul tulevad siia need küsimused, et kes on mul siis need juba vastanud, on ju, ja ma saan need siia siis lisada juurde küsimusteks. Võib-olla mul mingisugune ei meeldi, selle ma jätan üldse välja. Ja siis mul on tekkinud siis uute küsimustega üldsegi see ülesanne ja ma saan siis minna siis seda laivi mängima. Täna me seda läbi ei mängiks, sellepärast et siin on nüüd see probleem, et iga nädal on tasuta mänge 2 tükki. See tähendab seda, et kui ma tahaksid lastega seda mängida, siis ma peaksin nädala algusel endale selgeks tegema, kuidas see mäng käib. Ja mängimine käib siis niimoodi, et on tegelikult meeskonnamäng. Et pannakse siis, et ongi 2 meeskonda, suvaliselt nad sinna satuvad ja siis nad peab mingi ülesanne olema. Ühel oli selline hästi tore, et nad pidid üksteiselt ja siis et edasi liikuda, peab ta saama siis vastata nendele küsimustele, et tegelikult seal on siis mingid elud, et see tegelane kaotab mingi hetk, ta hakkab nagu oma elusid kaotama selleks, et elusid mitte kaotada, peab ta vastama nendele küsimustele, mis nüüd esitati, et on nüüd seda tüüpi mäng. Ja siis ta saab edasi liikuda. Ja kuna ta on nagu 2 rühmaga, vähemalt kui me läbi proovisime, ei paistnud seda 3 rühma, ma pole nagu nii suure meeskonnaga seda katsetanud ka. Et siis oligi niimoodi, et võitis siis, seal oligi kas kollane tiim või punane tiim ja siis kellel siis need suutsid neid küsimustele vastata, siis oma elusid säilitada ja siis teistelt, meil oli see mäng, me katsetasime läbi, kus värve siis tuli seal ära süüa. Et kes rohkem nagu selline Super Mario taoline mäng, et
võttis siis teiselt seal neid värve vähemaks ja siis võitis see üks tiim, aga jah, et ta ei saanud edasi liikuda, kui ta ei vastanud. Vahepeal ta pidi endal nagu elude saamiseks nendele küsimustele vastama. Et hästi tore mäng, et me sattusime tegelikult ise väga hasartjumusega mängisime. Et see tasub sellist katsetamist. Ja siis see Magic School, see on jällegi see, mida me saame teiega läbi katsetada. Ja Magic School on nüüd selline, mida ka sellise õpilastega teha niimoodi, et nad ei pea ise kuskile sisse logima, vaid õpetajana mina siis teen neile kontod, mõtlen neile ülesanded. Nendel tuleb siis AI poolt see sissejuhatav tekst, siis nad hakkavad seal omavahel arutama, rääkima ja siis on minul võimalik vaadata, et kas nad on nüüd õigesti või mis nad rääkinud on. Et ja siis tegelikult tuleb mulle ka selle AI poolt kokkuvõte, et mis laps on küsinud ja siis ma saan veel seda ka vaadata, et ta annab nagu lühikokkuvõtte ja siis ma saan täiesti vaadata, et missuguseid küsimusi ta on esitanud, mida ta on küsinud, aga see ülesanne jällegi tuleks siis enne valmis teha. Ja et milleks siis see Magic School hea on, et siin on hästi palju võimalusi nii õpilastele kui ka õpetajatele. Siis läbi saakski teha nüüd selle sama ülesande, mis ma siia panin. Ja üsna sarnane on sellele Magic Schoolile ka see Nizou. Et natukene nad on erinevad, aga siis seda linki siis saaks katsetada ehk siis seda QR-koodi. Et kui te nüüd selle QR-koodiga võtate, siis pange lihtsalt kas sinna mingi varjunimi või number või et ei pea nagu panema seda oma nime. Ja siis teil on seal rida neid ülesandeid tegelikult, mis variante saate seal kasutada. Ja siis seal on lihtsalt, ma praegu panin erinevaid asju siia, mis võimalused on, et kas teksti koostamine või siis lihtsalt suhtlemine. Seal on küll, et muusika genereerimine, aga muusikat otseselt ei genereeri, ta genereerib laulusõnu. Siis ta küsib, et missugusele laulule sa neid sõnu soovid. Et te võite sealt mõnda lihtsalt praegu läbi proovida. Ja seni, kui teie saate katsetada, ma loodan, et te olete jõudnud, kes tahtis selle QR-koodi võtta, siis ma näitan korra, milline ta siis sealt seespoolt on ja missugust vaadet mina näen. Kindlasti võtta üles seda Magic School'i. Nii, nüüd vist te näete seda, kohe te näete nüüd seda, mida mina siis näen. Et mina näen siis seda, mida keegi on vastanud. Siis ma saan minna siia õpilase juurde. Siis ma saan anda talle ka näiteks selle info ja näiteks anda talle järgmine kord lingi, et ta saab ka jätkata. Et ma võtan praegu täitsa siit suvalise õpilase. Ja siis ta annab mulle sellise tagasiside. Mõnikord ta annab isegi eesti keeles, mõnikord ta annab inglise keeles ja siis ma saan siit vaadata kokkuvõtet ja siis ma saan tegelikult vaadata kogu seda õpilase vestlust. Et selline võimalus on tal ja tegelikult on siin ka siis olemas veel see õpetajate tööriistad ja õpilasega kõiki. Ma ei ole jõudnud läbi katsetada, et mis variandid, et mis võimalused siin nende õpilastel tegelikult on.
On seda slaidi esitust jälle näha või ei ole? Nii, nüüd saab Tuuli jätkata. Ahah, ja oleme siis piltide loomise juures ja kui sa ühe kliki veel teed, siis see on siis selle slaidi pealt, mis siis ma Poolast sain jälle, et mida siis Euroopa õpetajad kõige enam siis kasutavad piltide loomisel ja kasutatakse siis seda DALL-id, Midjourney't, Stable Diffusionit, Canvat ja Adobe Firefly'd. Järgmine slaid, palun. Ja. Neid pilte siis saab koolis või e-twinningus on ju väga mitmeks erinevates asjades kasutada ja luua. Võite teha kas siis enda õppematerjalidele lisaks midagi või illustratsioone oma slaididele. See pilt siin on ka meil selle sama esitluse jaoks tehtud siis ChatGPT-s. Saab luua koomikseid, erinevaid infotahvleid, plakateid saab teha, mõttekaarte, mänge ja meie isegi tegime Memoriini mängu ka, proovisime teha. Et võimalusi on kindlasti rohkem, kui me siia praegu välja tõime. Siis on siis üks selline keskkond nagu see Leonardo AI, hästi põnev keskkond ja seal ma siis proovisin praegu luua siis pilte ja panin siis need promptid ka sinna alla, et mida ma siis kasutasin, et see esimene prompt on mul siis see kõige vasakpoolsem, seal kõige lihtsam, eriti midagi juurde ei kirjutanud, tekkis siis selline haljatega pilt ja siis edasi, mis ma selle pildiga tegin. Et varem oli niimoodi, et ta andis 4 pilti korraga. No see oli umbes 2 kuud tagasi vist, kui me seda veel ka proovisime tihemini, siis ta andis 4 pilti korraga. Nüüd ta annab ainult 1 korraga. Et kui sa tahad, et ta annab sulle korraga 2 või 3 või 4 pilti, siis see on juba selles tasulises variandis. Aga tasuta variandis siis saab ka endiselt, need siin kõik on tasuta tehtud ja seal on niimoodi, et seal on nagu 150 sellist Leonardo AI keskkonna sees olevat siis raha või tokenit, mida sa saad siis 1 päeva jooksul kasutada ja iga kord, kui sa siis ühe pildi lood, siis see raha nii-öelda läheb sul sealt maha, on ju. Kui sa muidugi oled tasulises versioonis, siis sa saad rohkem teha. Aga järgmisel päeval on siis jälle uuesti 150 tokenit peal ja siis saad uuesti kasutada. Ja seal samas keskkonnas siis saab teha ka videosid, mida Signe, äkki sa saad need videod käima ka panna. Ma ei tea, kas nad praegu nüüd avanevad, et kui hästi meil on. No näiteks üks on selline ja siis on, et lume eelvestega sellised. Jah, et videosid saab ka seal teha. Videode loomiseks vist oli ka see sama raha seal. Siis proovisime sellist keskkonda nagu Sora. Et siin ma tegingi selle Memory Game'i või Memoriin siis muinasjuttude kohta. Põhimõtteliselt saad välja printida ja ära lamineerida ja klassis mängida õpilastega. Ja siis proovisin ka ühte mindmap'i teha, see siin paremal pool samamoodi siis selles Soras üks mindmap. No seal jah, matemaatikaga jälle peab olema tähelepanelik. Jah, et seda kindlasti. Ja siis proovisin, et kuidas siis ChatGPT siis neid pilte siin muudab, panin ühe enda pildi sisse, et ärge siis õpilaste pilte jälle sisse pange ja ärge õpilastel paluge ise koolis pilte sisse panna, nad võivad kodus seda teha, aga koolis me tegelikult seda teha ei tohiks lasta neil. Aga panin siis enda oma sisse ja siis ütlesin talle ette, et mis stiilis ta neid pilte siis minust tegema peab ja siis tulid siis sellised pildid sealt välja. Et minu meelest päris toredad. Ja mina nüüd räägin siit natukene ka sellest, et on siin mõned lingid, et kuidas siis eristada reaalseid ja ei pilte. Et tegelikult on sellised toredad mängud, kuidas ära tunda ja siis on isegi Kahooti mäng, et jällegi neid linke saate siis hiljem katsetada, vaadata ja siis on isegi need testid ja asjad. Ja siis üks selline tore keskkond on, kus see sama, ma arvan, et ma hääldan valesti, Vasitaim, kuidas seda on või, et seal saab siis küsida, et kas pilt on avatari või kas pilt on AI tehtud. Ja nüüd siin ongi mul 2 näidet, et üks tegelikult on see, mis ma tegin avatari keskkonnas, Avatar Maker ja selle kohta ta siis ütles, et otseselt nagu ei ole, et ta andis isegi rohelise, aga see teine oli mul täpselt see sama pilt, mis mul siis avatari oli tehtud selle ChatGPT-ga.
ja lasin kujundada ja siis ta kohe ikkagi tundis ära, et see on siis tehtud ikkagi ai poolt. Tuuli? Mikker ei ole sees. Ja ma arvan, et kui selle video käima paned, siis häält vist ei kuule ennem meie, kes me vaatame siia. Ma arvan küll, jah. Ja, et ma võin selle lingi siis panen ka korraks sinna chati, kes tahab koos häälega siis kuulata. Ja see Hey Jen on siis jah hästi äge koht, siin saab siis videosid teha ja mina siis panin pildi sinna sisse, selle sama pildi, mis ma siin juba enne näitasin teile endast ja panin siis teksti, mõtlesin välja, mis ma tahan, et ta räägib ja ta teeb siis sellest pildist teeb siis video ja seal saab valida siis erinevaid hääli. Ise proovisin valida, mis oli minu moodi, aga sellist hästi ei leidnud. Aga noh, peaaegu. Ja eesti keelt ta muidugi räägib aktsendiga, nii et ingliskeelne tekst sinna tuleb parem. Aga kes tahab siis päris oma häälega, siis seda saab tegelikult selles tasulises versioonis saab enda häälega siis sisse lugeda ja siis ta täitsa sinu enda häälega teeb seda siis. Aga selles mõttes ma siin oleks ka natukene ettevaatlik, et tänapäeval saab seda häält nii-öelda varastada ka, on ju, et kui seda kuskile üles laadida, siis tegelikult keegi äkki pärast varastabki ära sinu hääle ja helistab kuskile ja teeb mingit pahalaste kõnesid, et peab ettevaatlik ühesõnaga olema, aga ka hästi äge koht ja siis seal saab ka tegelikult luua videosid niimoodi ka, et kirjutad prompti ette ja siis ta nagu teeb sulle selle video valmis. Ja siis on meil need muusika tegemise mõned üksikud, et need on ka üksikud, mida siis kasutada ja siin on ka see pärast see näide, et oli üks matemaatika teemaline laul siin loodud. Ja siis veel mõned, millest saab siis videosid teha, aga noh, neid on nii palju, et lihtsalt kõiki ei jõua tutvustada, need on need, mis me oleme ise nagu katsetanud. Ja sellest Hello Historyt ma lihtsalt põgusalt räägin, see mulle väga-väga meeldis, kui ma seda esimest korda katsetasin, aga mis nüüd selgus see, et ta tegelikult on ikkagi tasuline, aga mis siin on nagu väga-väga äge, et sa saad nagu ajaloolise isikuga rääkida, et sinuga vastabki näiteks, ma tegin siin need Kleopatra, siis ma veel siin valisin mingi ja ta tõesti hakkabki nagu endast rääkima, kui neid küsimusi esitada ja neid suunata talle ja siis tegelikult on ka võimalik jällegi näha seda, mida õpilane näeb, aga jah, et seal oli teatud arv, mis sai nagu teha ja nüüd mul ongi, et mul on limiit täis ja ma ei saa isegi vaadata enam, mis teha, et eks ta on niimoodi, et huvi äratamiseks, aga väga vahva tööriist ja kui võimalus, siis miks mitte soetada ja osta. Ja siis siin on nüüd mõned sellised variandid veel, mida projektidest siis saab kasutada, mõned tööriistad, et nendega saab jälle siis pärast rahulikult tutvuda, et need on need, mis meie nüüd välja valisime, et neid on kindlasti väga-väga palju. Nii, ja nüüd meil põhimõtteliselt ma panen korra siia ka, et siin panime veel juurde, kus siis saab neid ai tööriistu ka otsida, et lingid erinevad, nad on ära kategoriseeritud ja ehk siis lihtsalt vajab rohkem uurimist ja läbitöötamist, et kindlasti siin leiab neid asju. Nüüd ma lähen selle eelmise slaidi peale tagasi, mis on minu lemmikasi, mis mu lastele ja õpilastele väga meeldis ja mida tegelikult saab ka e-twinningus väga hästi teha, on see Quizleti mäng, eriti sellisel kujul, nagu me nüüd siin tegime. Küsimused mul on küll nüüd koostatud siin ai poolt, ma ei tea, kas meil on aega seda natuke või mängida või siis jätame pooleli. Ma arvan, et meil korra vast on veel. Nagu sa ütlesid, kes peab ära minema, siis vaatab pärast järgi. Et see mäng nüüd on tegelikult selline, et klassis on teda natukene parem teha ja just see rühmaviisiline mäng, et klassis saad panna need lapsed nagu kokku istuma. Aga kui ma tahaksin nüüd veebis teha, nagu see e-twinning on, siis tegelikult on niimoodi, et mängus valitakse rühmad suvaliselt, et kui ma nüüd veebis täiesti erinevate inimestega teen, ma ei tea, kes mu rühmas on, aga küsimused on kõigil selle rühma liikmetel üks ja sama, aga õige vastus on ainult ühel.
ja mina valin alati sellise versiooni, et kui üks rühma liikmest vastab valesti, siis ta läheb mängu algusesse tagasi. Ja tegelikult ühele rühmaliikmele tuleb siis teavitus ka, et keegi on vastanud valesti. Kuna nüüd küsimused on genereeritud ai poolt, siis siin võib juhtuda nüüd selline olukord, et võivadki olla täitsa suvalised vastused, aga kui ise neid jälle luua ja natuke rohkem üle vaadata, siis tõenäoliselt ei ole nii. Et minul on siis niimoodi, et ma valin need, et ta valib suvaliselt need meeskonnad. Siis ma saan valida, et kas on küsimus ja siis on vastus või siis on need teistpidi, et ma võtan siis selle, et oleks nagu küsimus ja siis sealt tuleks 4 vastuse seast valida üks õige. Aga nüüd on niimoodi, et kui te nüüd siia mänguga liitute, siis teil on tegelikult siin ainult ühel on õige vastus. Et te saate siis nüüd liituda sellega. Paned äkki käima, Signe? No ma panen käima. Et meeskonna liikmeid te nüüd näete, võite omavahel suhelda chatis. Kuule, Signe, kas seal Padletis on mingi piirang ka ees, mitu ülesannet saab koostada? Keegi küsib siin chatis. Ma korra panen selle kinni, sest mul on see muusika siin nii kõvasti nüüd, et nii, et ma lähen nüüd siia tagasi. Ütleme niimoodi, et minul praegu ei ole olnud, aga tõenäoliselt võib juhtuda, et on, aga kuna ta ei vaja ka sisse logimist, et siis saab võib-olla teha praegu nii palju, et senikaua, kui see sisse logimise variant tuleb. Et noh, ma ei ole katsetanud, ma olen nagu üksikuid katsetanud, et lihtsalt selline uus tore avastus minu jaoks, see Padlet. Aga jah, ma jään praegu vastuse võlgu, et kas seal on piirang. Nii, kas on veel küsimusi, mis siin võiksin vastata? Hetkel vist rohkem chatis küsimusi ei olnud. Kas keegi tahab küsida mikrofoni äkki midagi? Mina, Eve, tahtsin ütelda, et mina seda Padleti asja proovisin seal teha ühte. Tahtsin teada, kas ta suudab teha mulle, et esimese klassi ülesande pane lauses sõnad õigesse järjekorda
väga ilusaid lauseid tegi, nii toredad pildid pani juurde. Aga kui ma tahtsin salvestada, siis ta nõudis sisse logimist ja mina siis logisin sisse ja sealt mu see küsimus tekkiski, et sealt ei olnud näha, kas neid ülesandeid saab teha piiramatul hulgal või kui ma teen mingi 3 katsetust ära, siis ongi nagu kõik või et Mina tegin natukene rohkem neid katsetusi, aga mul oli see, et ma ikkagi logisin ennem sisse ja siis ma tegin, noh, siis ta nagu salvestas mul seda ära, aga ma tegin päris mitu katsetust niimoodi, et ma ei ole sisse loginud, aga siis tuleb see link sealt kopeerida ja seda linki siis saab kogu aeg kasutada. Et need, mis ma nagu siia esitlusse panin, et need mul ei ole üldse sisse logimisega tehtud asjad. Ja siis seda linki lihtsalt peab endal kuskil seda salvestama. Ma ei kujuta ette, kuhu ta need asjad küll salvestab lõpuks, aga jah, ta saab täiesti praegu teha ilma sisse logimata. Selge, sest mina tahtsin, noh, panin, et salvesta, tahtsin nagu alles jätta ja siis ta nõudis sisse logimist, logisin ruttu sisse ja siis ta jäi mulle sinna ilusti alles ja väga tore töö tuli. Aga jah, ei, väga vahvaid asju saab seal teha. Saab jah, aga jah, seal tuleb mõne asjaga ikkagi hästi palju temaga vaielda, et minu jaoks on miinus see, et ma ei saa muuta, et kui ta kirjutabki, noh, eesti keeles, tõenäoliselt inglise keeles ta kindlasti kirjutab paremini, aga kui ma ikkagi eesti keeles tahan seal midagi muuta, et ta kirjutab kas vale lauseehituse või sõna paneb valesti, siis mul ei ole seda muutmise võimalust seal. Et seda ma vähemalt ei leidnud. Võib-olla on, aga mina ei leidnud. Nojah, minule ta tegi täpselt seda, ma ei öelnud, et esimesele klassile vist ma ei öelnud, ma ei mäleta. Aga oli seal koer sööb konti, ema loeb raamatut, noh, sellised 3-sõnalised laused, noh, mis minule nagu hetkel hästi sobiksid. Aga jah, selliseid keerulisemaid lauseid ta tõesti mulle seal ei pakkunudki. Ja väikestele ta teeb hästi toredaid pilte ka sinna juurde, et seda ma kavatsen. Aitäh. Nii järsku on veel kellegi küsimusi. Quizleti kohta on küsimus, kas see on tasuta kontoga kasutatav? Minul on ta tasuta konto praegu. Ja terve klassiga ma sain neid sisse panna praegu hetkel, et 24 õpilast igal juhul võttis vastu. Aga ega mul neid mänge väga palju ei ole. Tegin ainealased selle küsimustiku lausa ja isegi toimis ja lastele väga meeldis, neil läks hästi selles mõttes just see hasart, et noh, kui ikkagi keegi rühmast valesti vastab, siis me oleme algusesse tagasi. Et sellised kordusülesanded tegelikult on väga hea teha sellega ja kordamiseks mõnda asja. Mina tahtsin kommenteerida seda, ma ei jõua kirjutada seda juttu nende videote suhtes, et mina küll pelgan lastele neid nagu näidata või nendega koos teha, et anda just ideid, et äkki hakkavad nagu sellist kiuslikke asju hiljem tegema. Mina videosid ei ole lastega teinud, et tegelikult me oleme neid ise teinud ka endale vaja pigem. See on jah, meil pigem enda katsetamine olnud, et koolis jah, ma ei ole ka lasknud teha. Ja need esitlused täpselt samamoodi, et pigem see, et minu enda tööriistaks, mitte õpilastele andmiseks. Et õpilastele praegu ma julgen tõesti soovitada seda, noh, muidugi tal ei ole võib-olla kõiki võimalusi, aga see Magic Classroom, sest seal ma õpetajana näen, mida ta teeb. Ja mina ei lasknud ka õpilastele, et pange oma õiged nimed, et tegelikult ma andsin neile kõigile sellised, noh, et mina neid tuvastan, aga neil ei ole nagu, et kui ta sisse läheb, et siis ta ei pane sinna oma ees- ja perekonnanime. Aga niimoodi, et mina pärast ikkagi tuvastan, kes on vastanud, et ma saaksin selle, noh, talle siis anda mingeid soovitusi. Nii, aga suur tänu, Signe ja Tuuli.